Ber lunenwa aye ni Mark Tunu Brian kacel ki Rwot Casimiro wabidonyo i gin ma kilwongo ni courtship nyo ni loko mar i Acholi. Topic ma tin tye ni gin ma kilwongo ni blood pact nyo ni nango remo ma dano nango remo ci gicikke i kingi me lubo lokgi i mar mo-ni kit ma guyubo kwede ni. Tin Rwot Casimiro bititiwa kit ma gin enoni tye kwede ki dong ngo gi repercussion ne tye ni ki keti wun wubipoke Rwot Casimiro di bar tye megi ajoli. Apwoyo apwoyo matek tutwal. Amito apwo bene lutino Acholi ma gimaro tekwaro dok bene giniang iye. Tekwaro Acholi obedo tekwaro ma in pe iromo ngorone. In iromo ca okene cayone ento adwogine wange obedo tye. Dong i tekwaro Acholi ma bedo tye i kin gin ma tye i kwo pa Acholi marre. I kin laco ki dako pien i Acholi leb munu waco ni bedo i gin ma kilwongo ni abomination ka ineno laco dok cito mito laco nyo dako mito dako en dong peke i tekwaro pa Acholi dok pe bino timme. Ma munu lwongo ni homosexuality. En eno leb munu waco ni homosexuality. Dong kela ka wacone ni i Acholi jo aryo romo moko tamgi. Macalo laco ki dako ni wan ma wamito ni wabed naka pe wapokke matwal-li, dong ngo ma omyero watim? Ci gin cito ka kwonge. Kwonge ni tye iye aryo, dako ngolo kome ka mo keken, laco nango remo, laco bene timo ka mano, dako bene nango. Ci ca ma in igwelo yaka inango nyo icito inango ni iwaco ni an anango remo ni kun abiwacone ni ada wan kadi bed ni pud wape kacel nyo kita wan watye kacel-li pe wabipoke matwal to aye bino pokowa. Jo mukene kwonge ki kom kom laco eni-ni me cone-ni kacel ki kom dako nen kikome. En aye inongo ni dako cito nango kom laco, laco bene cito nango kom dako ma kun nongo kikwonge. Ka in itimo ka mano eno-nu nongo itimo bal. Ineno? En nange man ma mere kinange ni aa gwok kitye ka nyuto mar jo okene neno ki i BM ka nga gini ma wun pe wukwonge eno peko mo peke. Pien pe okwonge, gwok kit diro mukene onyo yo mukene ma wun wunyuto ki marwu iye eno. Ento man ma wun pe wubedo moko tamwu ni wan wek pe wapoke, ngo ma omyero watim? Ci wun wuwaco ni myero kikwongeo. Dok i ca ma in icito ka timone nongo iwaco ikwonge, en aye rac. Pien myero kinyo mito agony matut tutwal. Ento man ma dano neno ki bot muno, kit ma muno timo kwede ka nga gini, Eno pekone mo ngo? Peke. Peke. Eh? Eh, ento man ma wun wubedo wucito wunango komwu ki tyen lok ma wun wumoko-ni, en aye rac, pien wun wucito wulwongo wa nying tipo pa kwariwa, ni an aciko i nyim kwara, eh, aciko i nyim kwariwa ni ka wan wabimedde ki kwo, wabibedo wa wato, to aye kwanyowa. Ineno wa? To aye poko kinwa. To aye poko kinwa. Pien lokke ni, wun omyero dong wubed ka mano. Kono wun wutur cikke ma wun wucikke i nyim abila, wucikke i nyim tipo pa kwariwa-ni, ci wun wupokkeko. Kuccu mo ma ngatto mo i kin wun aryo-ni obinongo ka in icit bot laco mubedo nining, nyo in dok icit bot, ok, in dok icit bot laco mubedo nining, laco in ikel dako mubedo nining. In inongo ni kadi wun wubedo i ot, cwinyi tiko bedo i kom lawoti ca-ni. Kuc mo ma in ibinongo i kom lawoti ma wun wutye kwede ningo bibedo peke. Dok i kinwu wun ki lawoti ma in inongo dok mukene-ni, cawa weng mar ki wor mar bibedo nok i otwu. Wor aye bino tiko bedo i otwu cawa ducu ki kec kom. Ineno wa? Man en aye ka ce inen wun wuturo ngo? Kwonge-ni. Kwonge-ni. Ma i kine bene kelo to. Gin mo omaki mararac kwoni ako. Ki dong maracce ma loyo en aye ka wun kadi wun pe opokke ci ngat acel gwokke kwone oako. Ngat ma odong i lobo-ni pe obiri. Lubo kore lawote. Lubo kore pien wun dong wukwonge ni myero wubed kacel. Ineno wa? Ento kiketi i caa me kwonge. Wun wuwaco ni to aye poko kinwa. Ci dong go bene obedo nini? En nene awaco ni, To, ka in iwaco ni to aye bipoko kinwa, ngat acel obikwongo yo oko. Ngat okwongo yo-ni bene abila pe obiye, myero ingo? Ngat odong ingo? Ocit oko, pien opokke pi kare mo manok. Eh, opokke pi kare mo manok. Ento dong ngat odonge pe obiri, myero olub kor lawote. Dong Ento ka ce wunango remo, Onyo en Namo kom ki komi. Labongo kwonge ko. En ene an awaco ni. In iwaco namo kom ni nongo bal mo pe iye. Ento now let me, let me be specific ni ka ce onango remo labongo kwonge ko. Remo pe obedo gin me tuko. Remo ma naka in icito ingolo komi ni lawoti ko nang-ni, nongo en okwonge. Dong kadi pe iloki dong. Kadi dong pe iloki. Nongo dong ikwonge. Wun dong wumoko ki cwinywu. Eh, wumoko ki cwinywu ni wan dong wabicito ka timo gin ma kit man. Ineno wa? Meno rac. Remo i Acholi, remo dano pe kituko kwede. Pe kinango, pe kicamo bene. Iloko nongo itye ka kwonge kwonge madit eno. Dong ka ce inen gin ma giteno otimme, Acholi bene tye ki yat lagamme nyo yat acange. Omyero dong remo ku ony, to myero obed iye. Yaka kin dano poke. Yaka kin dano, kadi wun wutye kacel, wek kadi ka ngat mo kwone bino rweny, pe ngat acel ku dong ma nongo kwone tye ka marac, omyero kitum kinwu kadi wutye kacel. Ka wun wupokke, pien anyim wun wumoko tamwu ento pe wungeyo gin anyim, ka dong ngat mo dok oneno dok yo nyime dok tye mukene mapat ki ngat mo-ni. Bene cik acwali tye ma kitumo kinwu, dako laco kwanyo dyel, dako bene kwanyo dyel, kitumo ki gang lacogi ka dok ea icito itumo ki gang dakogi. Kadi kodi cani in dong jo ma ginenowa, kadi dong in itye bot lawoti mo, ci ineno onongo gin ma kite ni wun wutimo, pud wun wuromo dugo kacel ci kitumo. Pien ka pe itumo, kwoni ki kwo i otwu kany ma in itye iye-ni nyo in macalo laco, dako ma in ikelo-ni, gin ma in kwede imoko ma in inongo ni tye ka timme i otti ada, adwogine eno, pud tumme. Kikelo ngat ca-ni, man-ni bene a, ludito bedo piny, ci tum bedo tye, ci agony bibedo tye ma gin mo marac bibedo peke. Ma dini ka muno calo cilam ki lega pa Lukricitayo-ni pe kwanyo. I dini mo keken, kong icit i ot yat mo keken ma obedo nining? Cik acoli dong cik acoli. Pe bwara. Bedo labolle ka nero lami. In kong icit tem lega alega do. Onyo icit ni in itye ka nongo peko mukene in icit i ot yat. Lagamme en aye cit bot nero, kwa kica, nero kudwoko ayo i komi, in ibedo agonya, nero kubuki. Bedo calo latin ma kigudo i pol ma kinywalo. Min latin ka onywalo latin laco, min latin pe gudo pyere onyo kome me cone. Pe dong ka iwaco ni kome, ci nongo kome keken. Ento pyere weng in macalo minne pe myero igud pi nino adek. Nino adek aye ni kwer pa co. Ka ogudo laco nyo latin eno nongo anyimme bibedo pe, bibedo latin ma nongo opoto, latonge opoto woko i pii. Gin ma kitimo en aye. Ka inen peko ma kite ni otimme, kadi in ileg calo ngo nyo dong icit i ot yat mo wa i wi polo ki peko kunnu, dugi mamani gudwoki i ot ki kweri nino adek, ci inongo ni in idwogo dano kikome. Meno gin ma weko awaco ni tekwaro pire tek aye en tye lok macalo kumannu. Tekwaro pire tek an macalo Maktunu Brian i Acholi Pro Evo TV ni Waneno ni tekwaro pa Acholi ki Luo obedo gin ma pire tek that's why most of the contents wajalo cawa madwong me mino lok kom tekwaro. Lok me tekwaro ka awaco lok mo matidi kadi wa Baibul ma tye ni tekwaro matut ocakke ki kom Luo oweko kodi mukene dong odok i Baibul. Meno lok ada. Dayo madit pa Luo en aye mego nongo nyinge kilwongo ni Makeba obedo emperor nyo En obedo king ma onongo loyo Ethiopia. Ci ada inongo ni en obedo ka winyo tela pa King Solomon, obedo ka winyo tela pa King Solomon paka wa en ocito Icrael ka cito bot king yubbe cito mogo bedo dwe adek nyo dwe angwen paka wa mar odonyo i kingi. Ma mar odonyo i kingi kare ma dong jami maraco dong ocako bedo tye, jo Icrael dong kikelogi ka gedo gedo ma kilwongo ni lapiramit nyo piramid. I lobo Ejipt. Ma nyuto piramid i kare lapiramit. Lapiramit. Ha, eno ni dong kong iwek waneno, waneno gano lacen. Wabineno gano lacen. Walego lunenwa bene dong gunge ni wabineno lacen. Ka itye ka watching this, walego ni i subscribing wek inong the next content labongo kit ayela mo. Subscription tye free, idiyo mere en button eno ni ci icako neno gin mukene.